Sabang boardwalk, kaken surfing site, iti kabugaw Ilocosur, barong atraksyon. Idol Glenn, let's get it on, intayo! IFM News. Regional. Kaya't yung kaditi baro nga pagpasyaran mga idol, intayon ni Jay Sabang Kabugaw, Ilocosur. Manipod iti Lawag City may isang oras ti panagmaneho aging gana iti Kabugaw, Ilocosur. Ken isumet iti may kadwa nga ili ti Ilocosur ang madanon mo nagpabagatan tayo. Nung madanon ti dalan nga mapansalamagi port ket agpalaod nga dalan iti suruten. Iti lasod iti 15 ket 5 minuto madanon ti may pagpampanakkel a barangay Sabang nga Sabang Boardwalk ken Sabang Beach Surfing Site. Malaksid ka dagiti daluyon nga perpekto para iti panag-surfing. Talugasot a metro nga katindog ti kayo a boardwalk ket picture perfect met kadigiti agpasyar. Para kadigiti ag selfie, groovy, wenno ag soul searching laeng. Perfecto met iti romantic ambience iti boardwalk para kadigiti ag-asawa ken kadigiti ag jowa. Iti lasud ti kinapintas ti lugar ada entrance fee na nga 20 pesos para iti environmental fee ken panang maintainer ti aglawlaw. Ken libremet iti parking fee. May pagpanagkel nga nadalus ti lugar ken narigat laeng ti makaala ti parking aglalo no adto ti bisita iti lugar. Ken anus laeng iti pila aglalo no tay makadanon kayo iti oras iti sunset gapu ita isu ti pinagado ti bisita iti kabangibang probinsya ken kabangibang nga ili. Ipanagpasyar iti lugar ket malukatan iti bigat aging gana iti rabi. No kayat mga pictorial iti aglawlaw ket mapangkat ti bigat aging gana ti mumalem tapno nalawag pailaeng iti aglawlaw. Ket makabuya ka pay kadigiti nalalaeng a surfers iti nakapinpintas nga alon iti baybay ti Sabang. Ti Sabang Boardwalk Tourist Spot ket mangipaneknek at ikinapintas ti lokal ket mabalin nga agbalin nga pang international nga atraksyon ken saan tayo nga ag-travel pa iti sabali nga nasyon tapno laeng may experience tayo kasla Maldive Islands Resort. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.